Chokihula Police Station ke parlo Chotiana Ramterang Arong Amekar Devin Rongphar achor Anima Kropi asopo nengkan pli ao sofan chepon detpen apia pohem ke joidam jipura ame thanga hem chilele det Kopi koson penlone Chotiana Ramterang Arong Amekar Devin Rongphar achor Anima Kropi kedamtang arkoy chetoni phai pli arni pen apia pohem kachi joidam jipura anarlo apor chokihula pen dipu kacheleng abas chethap dunjilo bangso phi haladakta ledam de lapen phunle chingkisita lele pupen amethanga hemta chebangbe achoraphan gethante kangke mo lelo pulotangte nang thum dunon pusi chethante kang pusi pachini pon bontan nonke kelelone kelelelone phunle chingkiji pusitame chingkilong le detlo lasi nahokle do pusitame methanga hem kachebang thujia phan achor Devin Rongphar hinpen kachunengri padopon lason se komatne abang phubang phijongsi ketheklong abang do pulotangte achor Devin Rongphar pen kachipipon aphone number 9707938945 along berta kipipon je phanta chunengri pontu toko langso pen beren hanse news 7 Northeast